Kekok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Mas Bro ya. Berjumpa lagi kita ya Mas Bro. Hari ini saya mau babat lagi Mas Bro di kebun nangka Mas Bro. Dan spotnya inilah Mas Bro. Nih. Wow Mas Bro, itu rumput wedusannya tingginya udah melampaui batas Mas Bro. Tuh, udah melewati pohon nangkanya nih Mas Bro. Oh iya ding, Mbak Bronya belum. Dan oke lah ya Mas Bro ya. Kita langsung lanjut aja ke proses pembabatannya. Bismillahirrahmanirrahim. Bener apa Mas Bro? Bener Mas Bro. Kita kencang dulu ya. Bahaya ini. Dari mulai sih Mas Bro. Kita kencangi dulu. Nah, kita kencangi dulu ya Mas Bro ya. Kalau kita sendiri yang nggak jaga-jaga ini ya Mas Bro ya, harusnya kita sendiri lah yang jaga-jaga supaya aman kita kerja ya Mas Bro.
mungkin kayaknya Mas Bro ya. Lanjut lagi Mas Bro. Oh, kacamatanya Mas Bro lupa, kita harus pakai. Bismillahirrahmanirrahim. Ini apa Mas Bro? Begini kok kasar. Nggak kuat Mas Bro pakai pisau ini Mas Bro. Kita ganti aja lah ya. Nah kita lanjut Mas Bro. Pakai pisau Tanika Mas Bro ini. Terpaksa harus turun tangan ini. Cok ini gearboxnya ini jebol Mas Bro, nggak bisa ini lagi, terpaksa ini harus pulang tuker setik dulu ya. Dan oke Mas Bro ya, saya akhiri. Allahumma fiq ila aqwa min thoriq wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam gaspol Mas Bro, mantap. Mas Bro, kita lanjut menyelesaikan ini karena tadi ini keburu hujan ya Mas Bro ya.
Ada ularnya mas bro. Mana tadi mas bro? Tuh. Ular sanca mas bro. Kelihatan nggak mas bro? Di dalam kok ularnya. Oke lah, nggak usah berlama-lama lagi mas bro. Bentar lagi hujan ini. Ularnya nggak kelihatan tapi. Wilayah Madura ini hujan mas bro. Saya akhiri Allahumma fiq ila aqwa min thariq wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam gaspol mas bro, mantap. Diburu-buru hujan ini mas bro. Dan ini hasilnya ya mas bro ya. Sana itu pinggirannya pakai parang, nggak bisa pakai ini. Hasilnya ini kebun nangka ya mas bro ya. Sampai jumpa mas bro di video-video selanjutnya.